«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Доярка. Һауынсы. Доярка получила травму. Һауынсы йәрәхәт алған. Доярка получила травму. Һауынсы йәрәхәт алған. В Башкортостане доярка получила тяжелую травму, загоняя скот в коровник. Башҡортостанда һауынсы малдарҙы һарайға ҡыуғанда ауыр йәрәхәт алған. В Башкортостане доярка получила тяжелую травму, загоняя скот в коровник. Башҡортостанда һауынсы малдарҙы һарайға ҡыуғанда ауыр йәрәхәт алған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».